conclave 2023 Rabindra Bhaban bwskango tini CPM ni binda korat tibra mothani bubagra umahige kabangma party ni notini oro debate kaisa program borokna rakha abono naina ni bagui tai kok rok sunglaina ni bagui iko phaijak binda korat already phaisok baikya প্রধান জাতীয় দলের সাথে আঞ্চলিক দলের লড়াইয়ে সরগরম ত্রিপুরার রাজ্য রাজনীতি binda korat phaijak bwskango kasai tongo দুই প্রতিদ্বন্দ্বী দলের জোট নাকি ডাবল ইঞ্জিন সরকারের 5 বছর নাকি গ্রেটার ত্রিপুরার দাবি রাজনীতি না উন্নয়নের বাণী তার কণ্ঠে উঠবে রণের জয়ধ্বনি দেখতে চোখ রাখুন ত্রিপুরা বিধানসভা নির্বাচন নিউজ রিপোর্টার Haisok bajak kabangma channel ni aro 7টা চ্যানেল মিলিউই kaisa বিধানসভা নির্বাচনের ডঙ্কা 28 লাখেরও বেশি ভোটার 7টি বিধানসভা কেন্দ্রে Haisok baikya abon bagai tabo kisa kok sungmaro kisa naigara na kahamke tamo kok rok sungno abono tui sungnan bagai ready ngai tongo kai সরকারের 5 বছর abo tara naina musungna kisa nai to manana kok sungnani chengnani thangai tongo kai skango kisa thangani त्रिपुरा में बच चुकी चुनावी रणभेरी चुनावी रण में उतर चुकी सियासी सेनाएं रण किसके हाथ में है संकल्प किसका मजबूत है विपक्ष में किसका विश्वास है किसकी नीतियों में राजनीति है पक्ष या संकल्प या फिर विपक्ष की हुंकार अब की बार त्रिपुरा में किसकी सरकार Sabo paino Tripura haste o taklai abno tui belai kheno confusion laijak sine haste ni belai kheno silent voter rok borong ni yago no sabno apply khainai khaya tino jaga kabangma question sungjak nai aborong ni kisa khanana ni bagai ang khai sokakya kabangma oro sikrung sinai rok tai reporters rok kabangma questions rok sungnai borok bahai tam sunglai no abo kisa naina ni bagai kai sini haste Tripura o taklai sabni sarkar phaino abono tui no belai kheno sung je saima mani khanamani nukmani tui ke taklai kaitham party ni bisingo no belai kheno contest ngai tongo kaisa angkai CPM Congress Youth te kaisa angkai BJP IPFT te kaisa angkai Tripura Motha o kaitham party rong ni bisingo no kotor khe contest ngai sabo pusuk manai ta bo kebo sarai ke saimania jotono wansulai tongo kaplai nai hine kokungkha bo sarkar phaike ke kahamung no bo sarkar kahamung samung khlai obo public jonogon borong no wansugui renani wansugui sarkar no tumnani abo socheton nagorik eba sikru sinai borong saimano sabo phaino tabo semi angka phaidi chengnani thang tongo norong nugui manana kabangma channel ni bisingtui live program ke angbo kisa naina hani phaika ke CPM Congress ni bagai phaisok pajak oro tau puila debate na sini bubagra phaisok painai horni 8 o oro program mangna niko ungka tabo oro phaisok pajak CPM ni Kendra Committee ni Khoroksa Adongjuk belai kheno bumangrang Prakash Karat ko station ka chukjak koksang ni bagai ready ngai tongo reporters rok jotono ke norong nai manai TV rong ni bising toi ke kisa kop ka hamrok ba tam khlai nai ni tak tam tong am kisa khlai nai na abon pura ulorogo khana rogo khana to pradhan mantri bo phaipine hain hai ashta bolo ke abono
tui no kok salai na khana ti porjara o ang no tini tam kok salai ke aborok nang kisa srai norok bai discuss khlai na live ke hambai asung nong tong norok live nai na muchung ga tv o nai mano ga asung nong rasitu rangchene tango te bo sung bela ke hambai ani mare ke sing sung norok nai tong di nai di coba di wan suk di tai sini thinang ni ti prasharong ni wan suk mung thinang ni kok no wan suk gi jotono khak kachang tong kachang ni bising ti tongai tongna ni bagui macai tongai coba lain obono nahari norok jotono kaham kareng tong di bela ke no hambai asal nong situng dok